Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Októbor 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ó hái hái ar ki jala, are lal kurta wala, dilo boro jala re Punjabi wala. Ibá Filistinire beci maretto, yiántu ekkíni gorí faida uthailam de. Aijja ekkán noya hotá, Raciar mazé zañs plane, ek plane Israel giyé. Tóile ínore beca beizzoti goijjé. Ei Israeli ín honó mikká zaibar nái de, duniyait mazé Filistiniye héndilla digiri faiyé. Kiyá hoibar óne popular zobana, kúla zobanar mazé óiye de mamela yián étalla. Kúla zobanar mazé óiye de duniyaiye deikké de étalla. Ítara ekkán aró eilla ciz zainné, matá hasira fuain ókkol, teng haça fuain ókkol, mora fuain ókkol, bazuga diya holla nái, theng nái, ciz ín maincóre daháiye de íne beci, maincór dilore de asé dhekka maijjé. Filistini ókkole. Ó, ciz yíanolla bóliyore maincór dilore zeto dhekka diye, manúic beci issá tarár uzu óiye. Goilde cúkkurbaror maramarir mazé, giyé de cúkkurbaror maramari ziyán óiye, yíanor mazé, ítaraye maijjé, uitaraye maijjé, Filistiniye maijjé, Hamas wala ókkole, uitara zara niki giya ókkol asé, Israelor fouj ókkol asé, taraye maijjé. Hítara ya hoódde ki añára setup bodoli félaiyi, añára system bodoli félaiyi. Añára ya, Gazzare de asé dui forol kúndiyore, mikká dui forol loi zai. Ítara meçi kúndiyore aiyédde ekkuare, meçire dui forol kúndi félaiyore aiyédde. Ítara zodi uggúa kelattúr bowá gorai di, añára eçé kelattúr ebbere rong dile mottor banaiya no niya, kelattúr uggúa muinna gorí bowá gorai dile hoóde ki ítara in system goijjé eçé hámaka. Kiyá iman hoóde yián beci boro ciz. Duniyai agagurar mazé Filistinor supporter. Israelore kiyé dei no farer. Aró mazé mazé maincé hoódde, zanoiya ókkol, zará turamura buzóiya ókkol asé eriya. Tará hoódde Israel ín héndilla dei, ítarare de asé, Hitlare, Hitlar giri, goijjé de, daháiye de. Hondilla de étalla, endilla de étalla. Hóraf de étalla. Yíanottú UN e barbar hísab dedde, 8000 manúic moijjé, héçe 4000 morot fuain, 2000or uore, 2500or uore maiyafuain, ar baki, 4000 gura fuain, 2000, 2500 maiyafuain, ar, de asé 1000, 1500 ín bura morot fuain, bura. Te hétalla, maincé hoódde ki 18 bosór no furaite beggún gura fuain. Ínore kiyólla marli? Toré Hamase maijjé, tui margói. Ítarare margói. Tui hodún, ó, de asé, añárar Ferullar fáçaiye hoó fán, innocent manúic hodún mari félaiyós. Ferullar fáçaiye hoó fán, innocent manúic hodún mari félaiyós. Ziíne kiccú no sine, 18 bosór no furaite moddima óileyo modorasát forá ítare. Ítarattú modorasá forá foribó, eskulot forá foribó. Ziyólor bútore modorasá, eskulot forá ítare. 18 bosór age. Kes óile udda. Te éilla gura fuain hodún mari félaiyós tui, 4000 foijjonto. Tui manúic? Hétolla maincé dei no farer. Tóile ín ene am maincé, am pablike dei no farer de. Doóñr doóñr dec ókkole kiyá dei no farer? Guñça Amerikar sistemor bútore Israel gorí loiyé. Iurópor sistemor bútore Israel gorí loiyé. Israele hé duni Iuróp Amerikare sibi dóijje. Ítara ítarare dóijje, ítara ítarare dóijje. Networkot, sistemor mazé. Oinno ziín Racia, Koriya, Cina, aró oinno oinno bout dec ókkol híinore bana dhekka mari dite Israile. Ítarar networkore, ítarar businessore, ítarar systemore bana Israile dhekka mare. Israilor systeme dhekka mare. Dhekka maille ítara ziti zagói. Israil ziti zagói. Beci issá zagar mazé ziti zagói, hom issár mazé uitará kontrol gorí raái fare de. Toi híyan loiyóre hítarau dei no fare Israilore. Hítarau dei no fare Israilore. Hétolla tará yó Israilor uore bodguman en hoilé, ar zere Yurop Amerika asé, éçe uor ítara yó, héçe pablik ziín asé, híin ó Israilor uore bodguman. Cúkkurbaror maramari baade duní faáte maijjé, ítarau maijjé, ítarau maijjé. Toi uitará meçillani buottí bum bum marer, meçillani góillil gái. Golonor baade yó ítara dóttu mazé hoggúa diyé dóro gorí, duñr diyé abbar dóde. Toi Israili hozzon moijjé. Yar baade zai Amerikar ziín niki, Amerikar de asé citizenship hodún, Amerikar bacinda hodún de asé, hé eriya citizen ola hodún eçé táke de asé. Israil Amerikat táke, toi citizen eriyar, eriyaró asé, eriyaró asé. Amerikaye híinoré loi zaibolla kucíc gorér. Híinoré loi zaibolla kucíc gorér. Lekin loi zai no farer. Ar Israilottú etodine bicí manúic neeli zaito goi. Israilottú etodine bicí manúic neeli zaito goi. Felin nela gola bon gorí raikké, Netanyahuye. Sorkari manúic aza gorí faredde bana. Pablik ai faribó de, zai no faribó. Kiyá? Zai faille manúic dáibo de. Zai faille manúic dáibo de, etolla pablik ai faribó de, zai no faribó. Zaito no de. Ar Israilire zeçé zai eçé hunikiye dei no fare. Tóile ítarattú ehón giyé hó banda asé, mori uiththé, rizik mori uiththé. Hunikiye dei no fare de, rizik mori uiththé. Ar yiántu olfo thaimor mazé Arobe Security Councilor mazé dase notice tuille. Ítarare engorí maredde yíanor mazé. Yíanoré thok hengoroiya, notice ínoré dase somorton goroiya manúic bicí neille. Tetallai, dase ankarib, intu kissú cíko báiyain, kúla hale hotá iín hoóide, intu kissú cíko. Fori no zainle dekó, dekí dekí cíko, forite zaniba de endilla bicí hom. Iín no foró de óile fori zaniba kittú, zatiba no foró de eri. Te hé hísabor uore fúni fúni cíko. Edú manúic mori gel goi. Duniyair mazé hoddúggun musolman koum asé, beggín nizam mari roiyé. Edú manúic mori gel goi, hoddúr musolman koum asé, beggín nizam mari roiyé. Iín ki gorédde, ar itará kissú sistem no kiyá goré, iín hoddúr cíko, faida óibo. Ahol óibo komse kom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.